háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. আপনারা আমাদের কি হয়েছেন, আপনাদের আমাদের জামাই আদর করে রেখে দিতে হবে? যদি না যান, আপনাদেরকে কুত্তার মতো পিটা করে এই বাংলাদেশ ছাড়তে হবে এক সময়ে, মনে রাখবেন। ভালোয় ভালোয় দেশ ছেড়ে চলে যান, সুযোগ দিছে, দেশ ছেড়ে চলে যান, না হলে আপনাদের কপালে দুঃখ আছে। Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 3 tarík, 8 mac, 2021 só. Aijja aiyó onorár muúntu házir óiyi kessú Rohingyar hóbor loiyóre. Hás gorí aijja diyan tinnan part loiyóre hotá hoiyúm. Ekkán part hoiyúm de giyói de háliya Bormar embassy zennúa Bangladecór Dhákar mazé táke, Dhákar mazé giyói de háliya 2 taríkor mazé zennúa boithók goijjé Rohingyare repatriation gorár babote hotá hoiyé de, inor mutallek kessú hotá hoiyúm. Ar uggúa muúntu onorá bídiyo deikkó, uggúa Bangladecítta bái, ibáye kessú hotá hoór, añárar Rohingyar mutallek, añárar Rohingya yóntun 1 taríkor mazé zennúa Bangladecór mazé kessú añárar murubbi ókkolé abas tuillé duniyar hañsé, iínoré buzái de fán gorí kessú hóraf bebár gorí añárar Rohingyare hotá hoiyé, ba ibár babote kessú hotá hoiyúm. Ar yóntu dui sair din age, tin din age, añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Armyr kessú force ókkol héndilla Arkanottún Bangladecór hékule faradde ekkán buddu fiyóri zennín manúic ókkol Bangladecór mazé gereftar goijjé. Iínor mutallek kessú añárar murubbi ókkolé añáttun bicí fusár goijjé de asé. Aññí hotá yíanor cár hála juab nodí, etodin fán añár mukore bon rakkílam híinor babote. Kiyólla bon rakkílam ar manúic híinor hálot hoddúr óiye de yíano onorár muúntu kúlasa aññí buzái diyúm. Acá gorí de fura Rohingya zatiye fúniba. Aññí foóila cúrur mazé hoiyúm de, añára Rohingya zatire repatriation gorár babote. Aijjó añára Rohingyare Arkanor mazé férot loi zaibóu hoódde, yáni Bormár mazé férot loi zaibóu hoódde, oddúr sabut nóoiyo de, hon zagar mazé añára Rohingyagún loi zaibóu de yían. Giyói de háliya 2 taríkor mazé Bangladecór Dhákar mazé zennúa boithók goijjé, yáni miting goijjé, éçe fúañti Bormár zennúa militarir torfóttun ambassador asé, ibáyó fúañti accíl. Ibáye kessú hotá hoiyé de, añára bicí ham mehénnot gorí de, boudhari elaka zennín asé, yáni Mongdu, Butidong, Ratidong, Ton, iínoré añára toratorittú toratori hókumotor andarot aníbolla. Kiyólla añáráttu hára aná forer héen hoilé, toratorittú toratori Bangladecór mazé zennín Bormár manúic refuji asé, iínoré añára wabes loi zaibólla. Tóile hotá iínor mazé bicí feñs ókkol asé. Yá kessú añára Ruáingar zennín síyasi goróya, koumolla báfa sinta goróya asé, etará hoitó saádde ín de asé Bormár militari hókumote de asé, duniyattún háribolla buli hoiyóre Ruáingaré ripatriyecon goríbou hoódde. Kiyólla hotá yiánor sábut tuwa forer héen hoilé, manúic iín ripatriyecon tará goríbou hoódde zaga híyan de aijjó tarár átor mazé núaiyé. Zodi ke tará Ruáingaré sóiyi ripatriyecon goróya óile, taráttu 3 mac thaim nolage Arkanor thon híinoré, zennín Mongdu, Butidong, Ratidong, e tinnán thon mazé beci sé añára Ruáingar refuji Bangladecór mazé óiye de iín e tinnán thonor. Tóile añára Ruáingaré wabesi goríbolla Bormár hókumotor andaror mazé hé tinnán thon ainte taráttu ek háfta uddá nolaibóu. Tóile thon híinor mazé tará honó mehénnot gorédde dahá nozar, kintu tará embassador ókkolé héndilla Bormár hókumotor torfóttun hoódde asé. Añára hoóde beci mehénnot gorír, beci marir, hoçé maredde. Híte de Bangladecór Dhákar mazé mitingor mazé hoiyé de, añára thon híinor mazé Mongdu, Butidong, Ratidong iínor mazé beci marir. Hoóde añára zaga híinoré loi Ruáinga Musolman iínoré wabesi goríbolla. Añára kessú no dekí. Tará maribó hoór, marer hén hoór, hoçé maredde añára hoói tará cópponot maredde. Tóile añára tarár hotáttu añára buzí fari de, Ruáingaré tará ripatriéconor babute aijjó honókkada ham nogorér, noó goré. Ar dahá zadde sármeyó tará nogoríbou. Toi Ruáinga asún noggún añára ripatriécon óiyum héngoi sinta goillé noóibou, kúci óileyó noóibou. Kintu añára Ruáingaré wabis dibou de ói, Bormár ándare di nofaríbou de híyan añára 100 mazé 99% foijjonto báfi farir. Kiyá? Tará zaga híinoré aijjó wabes tarár átor mazé loi nofarér de tálla. Añára muúmikká yó dekídde aró 100 bosór yó Bormár hókumote zaga híinoré loi nofaríbou. Bormár hókumote zodi ke zaga híin tará wabes loi faribóu de héddur kómota, héddur pawar tará táito bóli, e Bormár hókumotor átottún Mog bagi ókkolé zaga híinoré kobza gorí loi félai nofaittóu. Ruáingga murubbi ókkol, tuáñra añárár hotáttun kessú báfa sinta gorí saiyó. Añárár murubbi ókkol hoór, hóde hókumote sailé fare, tará hóde 3 mac thaim diyé de, ibár mazé hámaka loi félaibóu. Mogor añára dekídde loi nofaríbou. Zodi ke Bormár hókumottún Arkan híin wabes abar loi faribóu de héddur kómota tákito bóli, taráttu Mog bagi ókkolé zaga híin kobza gorí loi nofaittóu. Añáráttu ki gorá foribóu hoódde yían, onorá báfa sinta gorí soógoi. Ó Ruáingga zati ókkol, aijjó duniyar hañsé bisar diyat así, aijjó añára dukkór hotá maincóre buzát así, aijjó decót zaibólla nize kucíc gorát así, mogor ziyán asól ham asé, yíanottún añára bicí dure, yían nogorír. Acá gorír onoráre aññí ki buzát laiggí de, hotá yíanor babote buzí faijjó. Tóile aiyí ehón 2 lombor partor hotá hoiyúm. Aññí 2 lombor partor mazé hoiyúm de, uggúa Bangladecítta bái, ehóntu dui ek din age zenín añára Ruáingga kessú maa bóinain héndilla murubbi ókkol rastat neeli gorí kessú hórtal goijjé, zennúa embasi zar héndilla Amerikár embasi aiccé Bangladecór kemor mazé. Edin de asé añárar kessú Ruáingga ókkol tíyai gorí rasta hañsar mazé benar dóri gorí kessú duniyar hañsé abas tuillé. Entú uggúa Bangladecítta báiye kessú hotá hoiyé, añárar uggúa bóinor abasoré dóri hotá buzá de fán gorí ki hoiyé de, añárar bóinnoye hoitó laiggé ki, ar bái ibáye buzá diyé de ki, bái hoilé ki hoó, ítar bái hoó noza, híte óite fare Hindu óibo, Musolman noóibo, kuttar fua hoilé soler, onorá age íte ki hoiyé de fúni sai. Toi ítar de asé Bangladecítta óileyó ítar fúañti Hindu Hindu, ítar maar fúañti Hindu Hindu tákiri biyai de óibo, só age fúni só sai. এই রোহিঙ্গা মহিলাটা কি বলেছে একটু আপনারা শুনবেন, তারপরে আমি ওনার কথা কি বলেছে আমি আপনাদেরকে বুঝিয়ে দেব। Na, razi nai. Añára no zaiyum, añí duniyare yián zanaite. Añára bilkul no zaiyum, añárar hók añárattú faida foribo. Añárar rait añárattú faida foribo. Añí ICC r mazé tinnán bisar di. Ek lombor mazé añí tinzon sóikkaya maiyafua. Dui lombor mazé añár zamai mari félai de yián. Tin lombor mazé añár bura bura bái boin ókkol mane manúic mara mari mari fura diye de yián. এই মহিলাটা বলল, এই নাকি বাংলাদেশ ছেড়ে আর এদের দেশে যাবে না। Kuttar fua, tor maar beçar héçe no zaibo niki? Mottú de ó bazi ól galali no gorim buli hoiyóre báffilim niya, óde óde gali aigiyé niya. Toi aró fúni sai, ki hoóde fúni sai. মায়ানমারতে যাবে না। কেন? আমাদের বাংলাদেশে কেন থাকবেন আপনি? কি কারণে থাকবেন? Tor maar fúañti táibo bola tákibo de. Héçe asé, udiri magir fua. কোন অ্যাঙ্গেলে আপনি থাকতে পারবেন বলেন? মালয়েশিয়া সরকার ঘোষণা দিয়েছিল, মালয়েশিয়া থেকে 5,000 রোহিঙ্গা আর বাংলাদেশ থেকে 3 লাখ রোহিঙ্গাকে তাদের দেশে পাঠিয়ে দিবে। সেই ঘটনা শুনে এই মহিলাটা জবাব দিল, সেই মহিলাটা নাকি বাংলাদেশ ছেড়ে এরা আর রিফিউজি ছেড়ে, এই রিফিউজি ক্যাম্প ছেড়ে এরা নাকি আর রোহিঙ্গাতে ফিরে যাবে না। তাহলে কি আমরা কি আপনাদেরকে জামাই আদর করে রাখিয়ে দেব? কেন? আপনারা আমাদের কি হয়েছে না আপনাদের আমাদের জামাই আদর করে রেখে দিতে হবে? যদি না যান, আপনাদেরকে কুত্তার মতো পিটা করে এ বাংলাদেশ ছাড়তে হবে এক সময়ে, মনে রাখবেন। ভালোয় ভালোয় দেশ ছেড়ে চলে যান, সুযোগ দিছে, দেশ ছেড়ে চলে যান, না হলে আপনাদের কপালে দুঃখ আছে, এটাই মনে রাখবেন। বাংলাদেশও হারাবেন, শেষ পর্যন্ত মিয়ানমারও হারাবেন। যে দেশে যাবেন, সে দেশে লজ্জিত হবেন আপনারা। Fúnibar zone kuttar fua de ki hoiyé, ítare tuáñra musolman dóri hotá hoi faribá né bazi ól? Beci hóraf gorí kessú hotá hoó foittó. Ó social media mazé añárar kessú murubbi ókkole añárar hotáre fúne hísabe kessú hóraf bebohár nogorír. Toóu guccá rakí no fari dui ar hotá neeli zagói de. Tóile báiyain, íte hoitó añárar bóinnoye hoitó laiggé de, añára hók nofailé añára nozaiyúm. Añára ICJ mazé bisar tuillí, añár beça mari félaiyé, añár fuzi yián héndilla oinot fura di mari félaiyé, añár bái boin yián héndilla añáráre genocide goijjé, iínor bisar nofaite añára nozaiyúm hénka de. Íte buzá de héndilla, óde, kuttar fua. Tura ki tháro de Bangla ókkole? Kessú kessú Bangladecitta ókkole tháre de tará beci dóni de citta. Ó añárar hóra moinna asé de, Ruáingga hóra moinna Arkanor mazé de, híinottú héne Bangladecor hétto zaga, hétto dóni endóddu asé. Iín ki tháre de bazi ól? Tura tuáñra duñra diya noforibó. Ek din añárar decór mazé añára zaiyum boi. Ek din añárar decór mazé añára zaiyum boi. Añárar boine héndilla gorí hoiyé de no, nozaibó hoiyé de no, tuáñrar decór mazé añára feca goddá nogoijjúm, tuáñrar decór inor mazé añára, añárar decót zai goillé feca goddá nogoijjúm. Tuáñrar híkka boi. Tuáñra ki tháro de, bazi ól? Keén tháro de tuáñra Bangladecitta ókkole? Beci dóni tura. E hottó bát Bangladecótte tulí hái nofaró tuáñra, ki hoitám? Dil beci ocánti óiye dé llai hotá iín hoódde, noóile aññí ekkán decór maincóre beci somman gorí, etek gorí hotá nohói. Kiyá añárar Ruáingga zati zodi ki hé dóronor hotá hoitó buli galali goillé añárattú juab diyar honó dorhar nái. Yáto honó hotá héndilla soillé dé noó, añárar bóinnaye hoiyé dé, añárar bisar nofaite añára decót nozaiyúm, añárar rait loi, añárar hók loi añára zaiyúm né, hénke dé na. Tuáñra Bangladecót añára keén goittám? Ende táikke dé noó, híyano Bangladecót mone raká foribó. Zaga diyó cúkuriya, modot goijjó cúkuriya. Tuáñra añáráre hábo dé noó. Tuáñra yó Bangladecítta yó añárar decór mazé refuji óila. Tuáñra Bangladecítta yó añárar decór mazé refuji óila dé hédin añárar hañjjattú hábail dé, añárar bafdada ókkole hañjjattú hábail dé tuáñrare, tuáñrare honíkka racon nodil, mone raiktó. Tuáñra de gairot sára maincór fuain. Endilla endilla manúic iínoré insáne zormo diyé dé noó ya. Januare zormo diyé dé tálla hotá endilla gorí hoi faijjé dé. Háir bad de felo iín kuñttar fuaindór hotá. Tóile aiyí báiyain, ehón hoiyúm de onoráre, iyóntu dui sair din age zennín añárar kessú ARSA r membor ókkol Bangladecór hékule farát de héçe buddhu fíri giyói, kintu zailla maincé tulí loiyé, tulí loiyóre hókumotor hañse gosá diyé. Manúic iín sóiyi ki ARSA r manúic náki noó? Iín ki sóiyi ziyól maribó manúic iínoré? Náki ere de felaibó? Endilla kessú hotá añárar hañse iyóntu dui dinor bútore beci báiyainde fusár goijjé. Aññí zaré zeddúr fari eddúr juab di, aziya aññí etodin foijjonto ítarar babote bidiyo no banai. Aziya añáttu hotá yíanor uore kessú hotá hoó foredde. Añárar kessú Ruáingga murubbi ókkolor dua loiré alhamdulillah, manúic iín hálas óibo. Foila paáthor mazé las ekkán hoi félai. Manúic iín de asé sóiyi ARSA r membor ókkol. Zennán Nolboinna asé, Nolboinnar mazé étara ekkán zagar mazé larái goijjé, tarár kemp héçe, tarár gáñthi héçe, zennúa héçe nam dóri hoilé gom noóibo, aijjó manúic ín hálas nóoiye dé yíanolla bóli nam nohoóir. Héçe uggúa manúic zimmadar ó asé, dóra háiye dé héçe bútore. Tóile etará de asé kúb iyóntun 6-7 din fán larái goijjé, gorí baade tará uggúa dhái 25 zoinna dhái. Tará dhái mazé accíl de 25 zon. 25 zon manúic híine tará kessú din larái gorí baade taráttu endilla sófor zira fore, ziraibar thaimor mazé taráttu dóro háiddo furai giyói, aró sá samana furai hísabe taráttu ziraibólla kessú thaimolla Bangladecór hékule fara forer. Yíanolla ekkada but loi, gasór but loi, tará 25 zon manúic híin uçíyori fuáñitta óide thaimor mazé tará bair óiye, fózor fáradde thaimor mazé far súi no tóre tunor mazé uggúa boiyar aiyóri, lénge mariyóri tarár but ekkada eddák báñgi felaiyé. Yáni tottá báñgi félaiye. Báñgi faní goille but dhufi zargói de ottór mazé dháke uzara giyé baade fózor fáçi giyói, foór ói giyé goi, étunor mazé masóiya zailla ókkol aiyóre taráre basai loiyé, íntun kessú manúic háñzi giyé goi, yáni hotá mozin dahá zadde háñt zon manúic háñzi giyé goi, aró 18 zon manúic tará tulí loiyé. Tulí loi baade íntun 14 zon manúic hókumote loi giyé goi, ar sair zon manúic eri zai félaiye. Kiyólla eri diyé yián onoráre buzái diyum. Tóile sair zon manúic eri diyé ar 14 zon manúic tará loi giyé goi, iínor bidiyó ókkol onorá deikkó. Yían manúic iínoré hondilla kiyólla dóijje en hoilé tará bodhar koros goijjé dé honó onumoti sára, ezazot sára tará bodhar koros goijjé en hoiyé. Ó, tará de asé refuji kemor taráttun beggúnottún giya asé. Bangladecor UNHCR or kard zenan asé, iín asé. Toi yiánoré belek bafe bodhar koros buli nohó. Tobo añárattú de asé, añáráre mone hoódde héen hoilé tará súnna gíno dóri óri bodhar koros goijjé héen hoi fare. Kiyá? Ibá Arakan Rohingya Salvation Armyr membor ókkol de hétalla. Iín ARSA r membor ókkol de hétalla ítara onumoti sára hosúr bon bodhar koros goijjé héen hoi manúic iínoré de asé loi giyé. Tóu ze sair zon eri diyé, iíne de asé añára ARSA r membor nohó. Hotá héçe fer asé, etolla kúlasa gorí onoráre hoi farir diya. Manúic de asé, zennine ze sair zone ARSA r membor nohókuwala, iínoré de asé eri de félaiye. Etará mas saitó laimmé doriyar mazé éçe dhuippé buli hoiyé, tará sair zon eri de félaiye. Ar 14 zon zennin tará gúrara, iín de asé tará sórasori hoiyé, ói añára ARSA r membor, añára Arkanor mazé 2 bosóror ham gorídde, aziya endilla thaimot larái gorí gorí añára Bangladecor mazé, añárar górbarir mazé aiyídde héçe endilla ekkán añárattún góthona góthi giyé Allar hókum, but dhufi giyói. Engori tará zene sórasori hoiyé, tará de asé gereftar óiye, taráre giyói de haliya ziyól hókum gorí diyé. Giyói de haliya 2 taríkor mazé taráre ziyól hókum gorí diyé. Onorá dua loi, incáalla, 5 taríkor mazé taráre zabin di niyalaibó. Aziya zabin diyé, aziya 3 taríkor din tará zabin faiyé, 5 taríkor din taráre zabine hálas gorí dibó. Iín onorá duar zoriya, hás gorí kessú kessú murubbi ókkole bicí sinta goijjé, kessú báiyainde bicí sinta goijjé, báiyain iínolla. Toi hás gorí onorá dua loiyóre, alhamdulillah, taráre niyalai faribó. Iín hátto dhoóñr hotá noó. Tará honó Bangladecor mazé hátiyar loi fare de noó. Tará honó Bangladecor mazé larái nogoré, Bangladecor mazé tarár honó gunári nogoré, kintu añárar hosúri óilde, báiyain hínor hosúri óilde hín ARSA kiyá? ARSA mani tará ducmon, ARSA gorón mani hosúr bon, ARSA gorón mani hóram manúic. Tará cón, tará cówa. Midiya ókkol giyé de híne hotá hoiyé de fúinno to. Aññí héttu lamba gorí hoitó nosair. Midiya ókkole hoódde, kiyé hoódde hoódde, Mog bagi hoódde Arkan Armi loi hoódde maramari gorí nofaré de, egá de híndilla manúic. Ar kiyé hoódde, ARSA cóntaras. Zattú zendilla mone estemal gorá foré endilla gorók. Mogor añára iín kiyamot aiyé foijjonto mone rakíyum. Añáráre zenin gorér, iín añára kiyamot aiyé foijjonto mone rakíyum. Uáno mone rakíyum, bálai goijjí de yían, añáráre bálai goijjí de yíano mone rakíyum. Añáráre bálai goijjí de yíano mone rakíyum. Ehóno thaimor mazé añáráre ziín gorér, iíno añára kiyamot aiyé foijjonto mone rakíyum. Honnán mone rakíyum de. Ek thaimor mazé añárar ARSAr membor ókkol Bangladecór mazé héndilla femili saibólla farailé dóri ziyól mari de félai. Aijjó 2700-or uore Ruáingar fuain ziyólhánat mazé asé ARSAr elzam diyóre. Sem eddoilla báfe Mog bagi ókkol Bangladecór mazé héndilla Arkanor mazé Mog loiyóre militari loi larái óiye de thaimor mazé Bangladecót faraiyé de híinoré dóri óri zamai ador gorí, cúndor gorí dhakthana loi zai, dabai ocúd gorí, cúndor gorí Mog bagiré gosá diyé. Yián eddoilla ador, añára Ruáingaré gorédde iín. Mog bagi ze sistem loi farail, añára Ruáinga yó hé sistem loi farail. Añára Ruáingaré dóri ziyól maijjé hora dili giyé, utaráre hañdórottú át dili zaiyóre, dhakthana loi zai dabai gorí, tará decór mazé foóñsai diyé. Sé Arkan, Añárar freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Armyr zimmadar zeén Abu Ammar Jununi sáb accíl. Abu Ammar Jununi héndilla ocúk loiyóre gári óilde híyanor utóliyoré Bangladecór mazé zai kessú dabai goríbolla giyé dé thaimor mazé híya uggúare dóriyoré aij foijjonto ziyólor mazé bon gorí rakí diyé. Same, eddoilla bábe Mog bagi zeén zimmadar Tue Min Naing asé, híte yóntu giyó de macor mazé Cokpru townor mazé héndilla military hámla goijjé dé ede gári óiyoré hítare yó Bangladecór mazé dabai goittó loi giyé. Hétare cúndor gorí Dhakar ekkán daktarhánar mazé dabai gorí cúndor gorí tar decór mazé taré foóñsai diyé. Aró Bangladecór zeéne hókumotor zimmadar ókkol asé, etará ki hoiyé? No, yián no de hotá inkar gorí diyé. Añárattú sóiyi sabut uddú hon daktarhánar mazé dabai goijjé dé, endilla sabut uddú asé. Iín hotá iín añárar razuwani kitab zeén sábaiyum Ruáingar, ibár mazé kiyamot aiyó foijjonto tákibo. Há, Bangladece añáráre modot goijjé, 810 lak maincóre assóro diyé, añáráre itará no háiyore añáráre hábaiyé, no findíyore añáráre findíaiyé, iíno añára mone rakíyum. Mogor ohón thaimor mazé ze zulúm añárar uore Ruáinga zatir uore Bangladecór kessú pablike kessú hókumot loi mili gorér, iíno añára kiyamot aiyó foijjonto mone rakíyum. Ruáinga zatire iín yad gorí diddi. Acá gorí de onoráre aziyar bídiyo eddúr buzái faijjí. Bec hotá hoitó nosair, aziyar bídiyo eddúr fúrai diyum. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boináin, zetará mor bídiyo hámic kom só ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.